Cuaca nggak nentu, tenggorokan jadi rewel. Hujan deras, tenggorokan langsung gatal dan kering. Bikin males kerja dan ngobrol seharian. Ganggu aktivitas banget kan kalau tenggorokan kita rewel. Aku sih rutin minum madu gurafit. Rasanya manis, adem, dan nyaman di tenggorokan. Madu gurafit diminum 3 kali sehari, yaitu 1 sendok makan setelah sarapan, 1 sendok makan setelah makan siang, dan 1 sendok makan sebelum tidur. Pastiin beli yang asli ya, ada hologram Vira Herbalindo dan Azam. Sekarang tenggorokan lebih lega, nyaman banget buat diminum rutin. Bisa dibeli di apotik terdekat dan ada di keranjang kuning.